başkanım ya. Geçen gün de buralar çok çerçöp doluydu yani. Piyanist bana bırak. Hayvanlar dağıtmıştı ama toplamışlar herhalde. Ve hiç kimse Gazi Mustafa Kemal'in şu sözünü unutmasın. Hattı müdafaa yoktur. Hattı müdafaa yoktur. Affedersin. Hattı müdafaa yoktur. Recep Tayyip Erdoğan'a, terör örgütlerine yardım ve yataklık yapıyorum diyorsam bir bildiğim var herhalde. Siz de bildiniz abi. Şöyle karanlık defterleriniz açıldığı zaman hoplayacaksınız. Hoplama, rahat ol, yerinde otur. Ki tam bir rezalet. Yani